Bo jodi bini je kunu bo ano samani je bini je video viral je photo rok bo fake hinwi sao. Fake halai edit halai thikana mano, edit borok bo siya tabok onek borok pora lekha gwnang, bini fake dei na edit, edit dei khlai mani na bini real nai nai di mosto bini. Mo fake halai jodi ira tama khlai kana nai di kolok saya bo mani call phai porjonto bo video call salai tongo kolok saya tisa. I sidini nai di barai je ibo fake jodi halai mo akhlai ka onglak tisa nai di, nai di borok nai di, borok rok nai di. Mo jodi fake halai khle ang jodi fake tisai rw hinlai bo fake yano fake hinwi manjai thana nai di. Ang fake bo tisiya ani proof manai se ang khlaio, proof manja hala ang khlaiya. So, je nini agini, je Anjali Tripura hwnwi je, so nini bwrwi. Bo tamoni bagwi arai man je nwng chakri tong tei kunu jwngjal kwrwi no, kunu rang poisa ni biyal kwrwi, chanai lungni biyal kwrwi. Tamoni bagwi ong na bo actually nwng tamo sana bini tei? Bono le ang samya bini bektigoto. Chwng to phataro tongo, chwng bosoro 2 bosoro 12 mas dhore chwng matro 2 mas, 2 mas 15 din chuti rok mano bosoro. Bobo chwng bosoro waisa wainwi gam borok to hwnlai se chwng waitham rok mano, aijalai matro bosoro wainwi mano chuti. Sirebo 15 din bai 1 mas waisa mano, halai 1 mas keha mano. O bosoro wainwi 70 din mase chini bosoro 70 din chuti. Bono sironi ang hoito bono time rwmi bai bo nana gotri bakha kai phabo je ong mano. Bono lang bini bektigoto no samya je edit khlai borokni photo rok bai ani photo rok bai thai bwrwi lajak bwsa tongjak hinwi sanai bini onek bul, bo bono bul sao, bo onek fake korok sajak. Do case rwni hinlai rwdi nwng ani moi jephan rwdi kintu borokni bai photo tai akhlai bwrwi lajak rok hinwi sanai bo onek bul sao bo. Lai nwng nogo phai halai chuti lai nogo phai halai je bo bai korok saya nwng nini gari doro thuo chago halai nini gari doro habwi bwrwi bai korok sa hinwi belai tamo thik de. Gari kintu thujak thik. Ang bwrwi rok bai korok sanai hinwi arai jinis kwrwi, bwrwi rok bai korok sanai ani cherok tongo. Ang si cherokno nai tongo. Cherok ang bai bha si cherokni bongni future tongo, bongni bai ang akhlai tongo, bongno jodi sahalai ang si cherok ani swlwng glak bono. Swrwngnai bwle ang arai khlai korok sajakya. Kintu tamani gari thu hwnlai no phailai thamchi gajak no, no phailai kualni gosal khlai no. Aijalai korok salai ang bai pepro. Rang puisani bai korok kual wngnai noile thuya chayani korok. Bono onek bo bini bai ma ango. Ang thamchi gai se thuo gari doro. Bini arai oi kunu khlai bo bai kual wnglai kaijak thuya bono khlai. Waiha matro ekbar thujak bono ang si no phainai phai ta, onek bosor age. 2-1 bosor kahana bo. Tei o dino je Bilonia court o thangwi Anjali Tripura tamo hinwi nono sai tilai thang. Bo tamo Chwngno se 10 lakh no hisa rwani phaidi hinwi ringkho tei nang pha. Khe hisa manha? Hisa le saya halai bo. Bono le saya. Ang bono hinjak, nwng bono hisa rwani hinwi se nwng chwngno ring twi phaio. Nwng tama o kaje koro, kaje bela koro le manya, o kaje koro no tamani sai tong. Ang bulung ha hinwi sapha. Oh, mane bok sao je nini, nongni hisab no rwnai court o phaidi hinwi sakho. Are hinwi sapha. Oh, hwnkhe thangmani pore saya. Boni pore le saya, brang baiphu baiphu nerolai mane ang brang bo aswk hisab bo kwrwi, ang i group o hamani bo ang matro 1.5 bosor se wngdrwk. Aswk abo boni age ang muha bo siya brang ni khobo no. Hwnkhe o dino je May mani 11 tarik nok je kok silsa mani 10 lakh rang lai khar hinwi. Khe bo to kharkha kharkha khe nok to baksa group ni borok khe ba swngwi de naikha bo boro kharkha 10 lakh rang twi. Hai bo joto uro rwha, uro rwha, arai rwha, insurance obo chalu khlaio pho, uro dai rw pho, uro dai rw pho, ageni hai sudu chwng sio mata 4 lakh ni hisab chwng sio, aro rok chwng siya bwle. 4 lakh ni hisab siya, aro 6 lakh ni siya. Hwnkhe tabok to o 10 lakh loan lamani pore khe tabok sobo abono masa masa kisti su, loan ni kisti. Bono rwjakya, bini kisti no rwjakya. Je bwswk bono masa rwjakya wngkha? Bo April de, April, May. Khe romdi 3 mas. Khe abono je tabok norok sobono dai romnai, sobo ma sonai, abo bwsai de ma sonai na bihik de ma sonai? Hai chwng to chwng bai je group khajak bono ma romnai kha, chwng aro sono romthele kha. Laphu hwnkhe Anjali Tripura dila na Nensol Tripura la nongni group de? Ne, tamani, Anjali lapha. Anjali lapha. Khe abono bwsai rok de si? Bwsai sidi si, siya bono chwng samaya. Acha, tabok tamo hwnai je kwbangma borok hwno je Anjali Tripura nijini chala bo hwno je borok nijini Chwla tongtwi borok bai tongo, ako o manjago, bar bar ni dre bichar khlaio hwnwi. Emne waisoro bichar ma khlai hwnwi. Jemon Kulendra thwi tha, bubai bo he jamphol mana. Ala bini bole mubi sabai, mubi sabai rang roha, rang puisa, jangma tei yaphol mani buti rokno soto salai, ala sibobo choro le leha. Mane bo borok bai tongwi manjak hwnwi mane bichar ma khlai ha. Oh, bichar. Mane apatot waisoro ma khlai ha. Wainwi. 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 Tabala waitham nai. Tabala waitham. Tabo kuno bichar tichar khlaini arai joroi. Kuno to bongno to khobor ise phaiya. Hai tama halai khlai bichar khlai thai. Ba larwknai ba larwkya. Chwng bono. Ba kintu je no chalani no to chala tei khana bono kintu somaj re kuno bono boksnani kwrwi. Bo somajni baira wng thang ha. Alai yong ang nono korok kha sana je tabok je Anjali Tripura judi bo age rijakhlai songsa khlaini hwnwi muchuk halai Nemson bai. Bo judi bini chalani nok phaila nok bono mano nai de, tisa nai de. Bono lai tabok tisa madiya, karon hwnlai boni bari bar, bari bar kintu bo ekjon kormochari khlai, chakri khlaio. Bini je opoman, ar tar boni parabo opoman wngkha. Obono bari bar, bari bar to koto sojjo khlai maya. Iro. Isa colony. Ai je Nemsendra Anjali Tripura hwnwi je hamjak phaimani bosor bosor kada nwng Ang bosor bo samya nwng bo. Muson bai manjak bai tokjakmani jora isuk nukjak ang bo. Isuk ang nukmani iro tokle bono. Nwng bo nukjak? Nukjak. Tani bono nugwi nukya lai. Sirini pore aro bo bwswk ui yang kisa para tei aro khat kharwi thang thangwi sangru sangru ma lai jeri ba. O dada tang ba ani dada se mani bachai mani dagina. Tamoni bai khar bo? Hai bini tongmung se ai bo ma khat philai tongma lai ba. Yang nokni borok bai sangru khlai. Bo nokni borok bai katha laijak khat philai bo. Hai bini aro onno halai bibinno bakha bisingo. Hai musulman bai je manjai tongmani mane almani sero toha bono nokni borok de na parani borok joto? Hai nokni borok ma tokphilai musulman no. Nwng tongmani ayung lai tokphilai bono. Bwrwi ni le? Bwrwi ni bo tokjak nali no. Hai si musulman hala ani dada tokphilai. Nwng tongmani rarai ong hwn. Halai bichar bo ong lai ha. Ongjak bichar borok ai mela phaijak sibok bo. Bichar bo bujak geri ba halai. Nwng je ironi chakrajwk hisabwi nwng tamo sanai bo tamoni bai aro ongwi man? Hai bo tamoni ong tamong biasro sebela ba. Bini tongmung arai halai. Ang lokha tamani thanglai omani lama tatwi bo thamani nugo bono phurung tiya bo thamani nugo cherok no lai o tama halai o ba tleng geri ba pakai tleng geri ba cherok toni yo tama mani thamani nugo salol halai bo thamani nugo. Borok bo thang, borok bo tong. Bwswi bo phai, bwswi bo phai jiya. Tamo halai himwi thang, scooty bai no nai? Scooty bai. Scooty bai. Scooty bai thang. Nwng je bini korok lam samani tongmano chamani nugwi bo gam, mane gam khlai tongo, gam khlai chago, aro disa khlai nug. Borok. Dul boroi tongo ang swngno bongno. Bwswk bini bisa bakha bisingni arai hini silaiba. Dul halai bo bano rang thik khlai rw. Bo i aikal salai ba arai wng saba. Ageni age bo thajak, ye tapsani korok khlai bo bini halai, si arai wngmani. Ala cherok rokno khamjang tang bo tamani ayung lai. Cherok mangnwi mang, bwsa bwrwi sarok bo bo bai tongya bo tamani ayung hwnwi ang bono ang bo choli phili. Abo je bakrasa bakrano je bonam rwmani bakrasa bakra tawo buo hwnwi, bakrasa bakra bo na bwse Boroni bo bakrasa tang butha. Bo to sabo je nijer korok ma halai joto korok no busok ma pha nung kiha. Korok manji halai korok no tang hai chong thai. Korok kwrwng di phalai ja. No, tamo hanai, arbo waiha je nok milai mese khlai Anjali Tripura no lakhoni hanlai nok mani de. Parani borok tisi halai chwng tang halai tama khlai tisa thai. Parani borok lanai hinwi nokphang lani wngsuk phao, parani borok se tisi halai tang halai nokphang bo lathai. Korok to arai jeriba. Nini arai tini twi phai bono aro arai wng halai. Hoi aro hoisi kolong kiyariba. Tang to thai bono. Tang lathai. To bini boma bo halai tamo hin Anjali Tripura ni? Sariba bini boma tamo han tamo ya. Boklai kono phaimung kwrwi himung kwrwi yang phaikya tongya. Ni bwsa se arai ha bok thonglai phaithai. Nini nok je Nelson Tripura ni nok bai bwsa sa? O gaur. Halai bo je arbo sa je hothom rok tokjak bujak ma kara bo khana khana de kara manai rok. Boro nuksuk kasa boro khana thai. Khana ya. Bo kasaro nok hongnwi tongo, buini korokno bok tokjak bulai khanani halai. Nok. Hamjwk. Hamjwk, nini nukhungo je Anjali Tripura hamjwk ong phaimani bosok bosor, bosok bosor ha? Bono liba he. 13 bosor o kaha na ba. 13 bosor kaha. Halai bini mungwi tabok je kwbangma social media rogo je hamya hamya hwnwi bo je norokni nukhungni borok ba nono ba bakrasa bakrano hamya hamya hwnwi kok silchai tongmani. Bo bwswk jora tei kubui je nwng je kwbangma bono hamya rok khlaio, butok buo togo hwnwi bo tamo thik de? Bosi ulta ano buo. Tasami rok bai rwrw ang bono kuno din buya. Phang kualong le hele borok nokbai nokbai habwi thuyo. Habwi thango. Ang le bono yabo buya tokya. Hala bo tama khlai nije bektigoto khlai de, banai sa na bo ongmani banai saka. Banai samani se bo. Tak bithia o ayoni thamani samung ekle bithia khlai saka. Phiyani musui rok ekle sa na pa. Ai bo je kharjak kharjak khanai thanai je May mas ni 11 tarikh o je, 11 tarikh, sorry, 3 tarikh o je kharjak kharjak hinwi samani bo tamo thik de? Chwng lai no kwrwi aiphu bo thaba bo school o bwsa, bwsa chwngno bo bupha len thajak. Prai 11 ta bajijak okhai thangwi phaijao, 3 ta 4 ta baji bo sopaija. Hini hwnla ani bwsa rwi nen thang phli tamo ha tamo soa to manai nai. Rwi thangwi phaija arai khlai khna phli sinjao. Oh, nwng no phaimani pore nukya? Oh. Oh, mane risum tilangwi, risum labai okhai thajak nokni? Risum bo tilang jakya bo, risum lai tilang jakya, boi se rung ha tilang thango. Boi? Lai loge bwsa bwtwi bo tilangjak? Tilang jakya. Oh. Bwsa bwswk tilangjak, no pha bupha thain lai, school ni bupha thain lai phai no phuli. Ai Anjali Tripura ba nini je charai, bok tama nobai bahar na alada ba bebo? Kothe chwng bai bahar, chwng bai alada cha o bo. Ai je bini khuktwi je khana mani, social media thamra bo je sa je kothe okha phukbo guram no ta dari nok pago throk tondi rok hwnmani bo halai bwswk jora tei. Bo chwng lai hwnjakya bwle, arai rok hwnjakya. Kothe okha dibo hwnjakya bo se nijor nijor bwsai bo no kwrwi kothe okha o. Chwng bai phuang kualong lai bele kothe okha bo se mandai raka bai yang pago tia tongo. Chwng kothe okha ya rwya bono, bo se nijor okha o. Halai kothe okha mani samung bo chwng, chwng borok bono khorok songya tongthai, tamani khorok songya tongthai, chongrokno lingkho halai bo, chongno buo togo, hini hwnle ang ma choli phili, ma han phili. Bo hwnle ma han nai, chongno bo halai bwkha tunturuk ya. Ma han nai, khua khu ma hano. Halai choli halai ta han, nini ri bwsa, ani si bwsa. Nan nwng Nelson bai man hwnwi rokbo hwno ano. Ang dukhu nai maha hwndiya aro. Bini halai, halai ahini hwnala halai bu ang khwaswk pere re hwnla halai. Ai ang bethiya wng ha phli. Bethiya han phli hini. Akol tiya bukhuk tiya ai sapa bo. Bini ongmani lai bo cherjakya, bini ongmani lai siya. Choritro lai hamya. Mane Anjali Tripura hwno je bo, nwng bono kaisa bakrasa wngwi nwng bono togo hwno. Mane nwng tokya bwsa aro ulta nono togo arai nukya na? Bwsa ano buo, ang bono jibbono buya. Bwsano khuri rok koi rwo, dek koi rwo, mandai mela koi rwo, pha kualong lela gola koi rwo. Bwsano arai khlai khlai. Ang bono wahebo buya. Bubai bujan de, bubai aro ulta bujao ang. Ai je aro bo je bini mungwi keha je bo nijini chwla tongdo, onyo chwla bai tongo manjak ako hwnwi. Nwng bono keha, nwng je bini bakrasa wngwi, nwng bono tamo sanai, nwng bono bwswk jora tei bo thik kubui hwnwi nwng tamo hwnwi sanai nwng? Hai bo si doyal jano twi kharwi thango hwnwi ang bo khumo se khwnago, si sinda wngwi. Ibo o takjakmani mela dukjak phu. Chwng siya bono, chwngno borok bo saya halaiba. Ni bo ayung mani suro si chwng lamani dokano thain twiyo. No phiyano o 8 ta 9 ta. Ni chwng bo cherjakya, bo aide ong, ong de ongya. I taklai se yongo bo. Seman hano sai su ayung ya. Isono la phiyalai ma, ma, ma ong ta isono ai khle ling khle ta lingya. Korok si sungya. Korok sungya rok tongo, sokrok mangnai bono bo nogo kariya. Ang hala ma lingkho o sokrok no phaidi hwnwi. Hoya. Saya. Hai je aro bo je onyo chwla bai tongwi manjagwi kwbangma para ruwajani thani bo bisa rongjaknai bo tamo sotti de? Sotti. O morja tongo halai borok bai mela manjakjak bo. Siko bo hwnjak ang, "Kaksidi, nwng i bwrwino kaksidi," hinwi bo hwnjak Nelson ang. Sibo bo larwk lai tongha sonda jaiwi. Si ao rok bai, ruwaja rok bai salaiwi. Soma bai babe ao khlai korok khlai larwkha. Tabuk arai helai. Waiya, waiya, waithang waibrwi wngha bo lasiyani wngya. Bwsa sikla wngjak ta. Lasijakya, kirijakya. Tabuk bo arai je khlaiye no aro bo se bisi nimangso khlaiye, ruwaja chairman korok salaimani bisingtwi aro bo jodi nini hamjwkno boksa rinai no boksa nai de no. Ang boksaya aro leya ang. Ano jokhon o khlai sokphuru ang aro daya. Ani para hapong si daya bono.